alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain, yián Balapur PS or moidde, tar biruddé itará beggúne thiañ foicá háiye dé, fulicor hañsé muk zomani dito aiccé dé, beggúnottú thiañ foicá loiyé diya. Zeikká bathá goré bathá koumoré didde, eçé endilla golot ódde, Latheng Wangor mosola eçé ór, itará Latheng Wang hángori hoiyóre diye, ar kissú de ar mikká hoiyóre, toi itará endilla koumoré zala diye bazi ól. Toi tuáñttu hodún ai, tuáñttu hodún ai, bála gorí hoó. Añáttu 5000 tiya loiyé zera mainna. 5000 tiya kiyólla loiyé dé? Añár original card no dé aijjó. Kiyólla loiyé dé? Bangladecóttu manúic aiccé, Bangladecóttu ekena guccí aiccé hoiyóre. Hono sobut no fa. Hono. Bade añí tará data ye card bekkún dahái, toó 5000 tiya loiyé dé, Nur Hasan ne, Zubaijja, zera mainna loiyé dé, aijjó añár card no dé. Há, itará beggúne fulicor samne, itaráre samne loiyóre, mujrim ól zará tiya loiyé, itará face to face gowá diyóre ehón neille dé. Toi iín óilde añárar maa boinain, añárar hála ibár hotá bicí giya lade, ron suli suli bóle ibár fuabaré garí loi dóijje dé etolla 25,000 gua tiya loiyé. Ibáye sorasori dahái diyé Zubairoré dé giya Nur Hasan itaráre. Itará salan boijjé hoiyóre giya goré fulice ehón salanor ki kofi tolob goijjé. Itará salan boijjé dé garír yián aní dibo hoiyé. Toi bazi ól ei zulum iín soler diya. Ehón itarár biruddé ze honó awaz tulíle, toi itaráttu entú zagói foribó dé endilla obosta. Aziya neeliyai beggún eksáte hoóidde. Zulum iín sóijjo gorá no zadde, ahéri zulum. Bazi ól etolla. Óile itará beggúne ehón fulicor hañsé muk zobani diyóre aiccé, hattú hodún dóre loiyé, samne samne gai banano. Bosór ke bosór kissú ham no gorí baade itará koumor endilla gorí suñí suñíyore 25,000, 30,000, 7,000, 8,000 háiyore, toi fulicore zer hoiyore aziya dóra foijje de bazi ól. Boinain asé zará onorar samne muk daháito no sar, zaráre bicí cúndor lage bóle giyar biyar ofar diye. Toi thiañ no der ar itaráre giya de, ó, fulicor samne hoiye de maiya boinain. Toi maiya bor seyara gán no daháir. Iín itará ya, PS or moidde sakki dibolla aiccé de, yián Balapur PS niya. Itarár boro boro muúsen ól asé dé, ezani goijjé hoódde. Itará maa boinain iínottú bóle thiañ loiyé diya. Yián adar oón suli suli thiañ diyé dé bóle. Ó hála honnúa ada, adar oónor thiañ diyé dé honnúa ikká yó. Ho thiañ diyé dé ada ho kiló sula óijje. Roón ho kiló sula. Eé? Kiyólla diyé dé hála? Ho, kiyólla diyé dé? Tuáñr fuar nam ki nam? Tuñí hon juburit táko? 15 nombor juburit. Tuáñra Bormar hon farar? Ukkular hon farar? Hon bazaror. Toi giya tuñí thiañ 10,000 diyó de, iín keéngorí diyó de? Ada rosún 1 kiló hodún suloni dam. 1 kiló 20 thiañ dóre suli 10,000 zoma gorí iín diyó de. Ó bazire, endilla zulum. Há? Há, ekbar diyó 15,000, ar diyó 10,000. Tuáñr hodún loiyé ehón? Hone loiyé de? Kiyólla loiyé de? Ibá hálar zer fua. Há. Hamot giyé na, te ham gorí 2 mas baade aiccí. Há. Te 2 mas baade aiccí, te Bangladecót giyé de hoiyó na. Te tiyar óiye de, ibár han fúl beci diyé de. Accá, natir han fúl beci diyé de. Hálar zamai 2 mas ham goitté giyíl bóle. Itará Bangladec giyé hoiyóre complain gorí diyé. Yar fore na, na, giya CID fulic ainné. CID fulic ainné. CID fulice itarare saiyé, sai baade. Há. CID hoódde, hoódde zagói foribo. Ono Bormar hon fara? Koirana. Há, nam ki nam? Nurjan. Nurjan. Ó har ma hoó? Are, Gura Miyar ma. Há. Há, Gura Miyar ma, 3 nombor juburir moidde itará Borma, Foira Bazar na hála? CID fulic uno giyói. Há. Hoódde CID fulic añára sóille moóde añára edún tiya do. Há, ói duanor mazé na asé gare goni. Na asé gare goni diyé de 5,000 tiya.